Раҫҫейри регионсенче ҫӗршыври Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те ҫулсем лайӑхланчӗҫ. Кӑҫал та асӑннӑ программӑпа чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Ҫак ыйтӑва паян Раҫҫей Федерацийӗн Транспорт министерстви йӗркеленӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иккӗмӗш ҫул пирӗн ҫӗршывра Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн иртнӗ ҫул 36 регионта 31 миллиард ытла тенкӗлӗх ҫул-йӗр юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫал асӑннӑ тӗллевпе 34 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов. Ҫапла 2018-мӗш ҫул вӗҫне 30 пин те 800 ҫухрӑм ҫула ҫӗнетӗҫ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра 2017-мӗш ҫулта 95 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме май килнӗ. Кӑҫал республика тата муниципалитетсен шайӗнчи 143 ҫухрӑм ҫула юсама палӑртнӑ. Ҫуркуннерен пуҫласа кӗркуннеччен пурӗ 70 ытла объектра ятарлӑ техника шавӗ тӑрӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле 1 миллиард та 461 миллион, вӑл шутра федераци бюджетӗнчен 730 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.